Baby? Ay, burad-burad. Ay, pangit. Yung burad-burad. Sunong mouth yan? Antok na ikaw? Baby? Ay! Close open muna. Close open. Close open na. Opo na. Ano yung close open mo? Close open mo. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open na. Close open na, Beon. Close open ka na, dali. Close open. Close open. Close open. Close open na, baby. Close open na, Beon. Close open na. Ang mouth na yan. Close open. Ay, nabaga, oh. Close open. Close open. Kanina pa nga yung close open. Kanina pa kasi. Di, baby? Ah. Hindi na, baby, dito. Oh, paano yung mouth mo? Yung mouth na pangit? Ay, nako. Antok na. At magpapatay sa ilak. Papatay sa ilak. Ang yumot mo yan? Baka ka na si Lulo? Si Lula? Patingin. Paharap. Hindi mo nakikita. Madilim. Dapat dito. Wala na. Gulo-gulo siya lang eh. Hindi mo nakikita.